Aijja ki bar, cómbar nái? Cómbar no táke ni? Ar biccác gorí.